Petai ni, April 22. Tuni a ding Lai Siangtho mun, Thuhilhkikna a lian 10, a neu 14 pan 19. Pemtate it un, bang hang hiam cih leh note zong Egypt gamah pemta na hi uh hi. Thuhilhkikna a lian 10, a neu 19. A thulu: Pasian itna tawh mite it. Trump mi piantit gam Le Chambon khuamite in galpi nihna sunga Nazi-te khut sung panin Judah naupang tampi tak kihel mi 5000 sang a tamzawte nuntakna a hotkhiat zawh nading, amau kitangsap khempeuh huh nadingin luangkhamin na sem uh hi. A tenna inn le lo pan gal a taite khuasung innte le lobukte ah selsim uh hi. A tua cih zawhna uh pen Pastor Andrew Tomic a kicipa in Lai Siangtho Thuhilhkikna a lian 10, a neu 19 ah, pemtate it un, bang hang hiam cih leh note zong Egypt gamah pemta na hi uh hi, cih bulphuhin a pawlpite a hanthotna pan ahi hi. Hih Israel mite tunga kipia thupiakna in leitung buppi pen a vanglian, a kihtakhuai Pasian a hi cih a phawksakna thu kigelhna tawh kizom suaksuak hi. Ahi zongin amah a kihtakhuai hangin Israel mite it hi. Topa in amau le amau kidal zo lo mite, thahat lote le dangsuah a kisate don hi. Israel minam ahi lo pemtate thudon hi. Israel mite amau inn thakah a ten ciangun Pasian itna a etteh dingte le kitangsapna a neite a don dingte ahi uh hi. A hang pen amau zong pemtate hi ngei ahih man hi. Inn nasepna khatah kum tampi sem khin ahih kei leh inn kibang khatah kum tampi a teng khin i hih leh Pasian in pemta tawh kibangte tungah itna migitna lah theih nading hunpha hong ngahsak ding hi. Naseppih a thakte, ngaihsut piakna hoih ahih kei leh mundang khat pan hong lal thakte innkuan huh theih nadingin Pasian in hunpha hong piakna hi thei hi. Tua bangin i huh ciangin mun thak, khual thakah om a, a thanemte tungah Pasian itna a lakkhia i hi hi. Mi khatpeuh in bang hun lai-in hehpihna thukhualna hong lak ni hiam? Midang khatpeuh bangci kinbawl ding na hiam? Vana Pa aw, nong itna khangsakin midangte ka kinbawl zawh nang hong huh in. Amen.